Hadi bakalım, bismillah diyelim. Hazırlıklarımız tamam. Bolluklu, bereketli olsun inşallah artık kısmetimizde ne varsa. İnşallah, inşallah. Ben bir yandan bu ilanları dağıtsam olur değil mi? Dağıt tabii kızım, dağıt. Bakarsın oğlumuzu buluruz. Ya Rabbim. Kolay gelsin. Nasılsınız? Hoş geldin. Nasılsın? İyiyim, iyiyim. Sağ olun. Aman da benim çocuklarım. Dur. İyi ama durun. Şeker vereceğim size. Yoksa veremem. Al bakayım. Al sen de. Ben de. Al bakayım. Tamam. Kırmızı istiyorsan burada da kırmızı var. Al. Hadi bakayım giyin onları. Haydi. Geçen hafta sana söz vermiştim. Hatırladın mı beni? Hatırladım. Annen de geldi. Hadi giydir bakayım bunu. Tuttuğun altın olsun. Allah senden 1000 kere razı olsun inşallah. Güle güle giysin benim kızım. Haydi iyi günler. Sağ olasın. Hayırlı günler. Ninem geldi. Ninem geldi. Sen misin kız? Başka kimi bekliyordun ki? Kasap Rüstem'i. Al bakalım da seni. Gençlikte kaldı senin hevesin ahiretliğim. Çoktan göçtü gitti senin kara sevdan. Uğurlar olsun. Elimi sallasam 50'si de sallayamıyorum bak işte. Cansız gavur. Ah gelmeseydin acımdan ölecektim vallahi hayırsız. Sen 9 canlısındır. Beni bile gömersin maşallah. Kız seni belediye gömsün. Bana ne? Kılımı kıpırdatmam. Bakıcı kadını kovaladın mı sen? Kovaladım. Yemekleri seninki gibi yapamıyordu. Kaşınıyordu. Uyuzdu herhalde. Sensin uyuz. Bir de kadının günahını alıyorsun. Sen daha çok gelesin diye öyle yapıyor. Biliyorum. Gel yanımda kal diyorum sana. Yok aman yok. Burayı seviyorum. Boş ver sen şimdi beni. Senin tahlillerin ne oldu? Doktor ilaca başladı mı? Yok daha tetkikler devam ediyor. Kız Feride. Bak sakın benden habersiz geberip gitme. Fena bozuşuruz bak. Sana bir şeyler yedireyim ben. Yok şimdi yemem. Bakkalın kızı uğradı. Çorba içirdi. Akşam gelir yine yedirir. Sağ olsun. İyi o zaman. Ben de gelmişken Eyüp Sultan'ı bir ziyaret edeyim. Kız dur. Gözyaşımı silmeden nereye? Silerim tabii. Silerim. Torunlarım, gelinim benden nefret ediyor. Ailem dağılıyor. Arif'imin emanetlerine sahip çıkamadım. Huzurunda bulunduğum Eyüp Sultan Hazretleri hürmetine bana yardım et Allah'ım. Tekrar ailemi bir araya toplamamı nasip et.
İlanlar olmuyor. Tüp mü bitti acaba? Aa, bitmiş vallahi. Dur bakayım. Hah. Kızım, bak bir az sokakta dürümcünün yanında tüpçü Adem var. Bu boşu ver, dolusunu veriversin. Oradan da para al bakayım. 20 lira yeter mi? Yeter yeter. Hah, hadi bir koş kızım, hadi. Tamam abla. Hemen geliyorum ben. Teyze. Teyzeciğim. Kadıncağızı öylece yerde bırakamadım tabii Nermin abla. Ne yapayım, hastaneye getirdim. Sağ ol, sağ ol. Heh, doktor çıktı, arayacağım. Doktor bey, nasıl durumu? Genel durumu iyi, kırığı falan yok. Çok şükür. Yalnız çarpanın etkisiyle ufak bir hafıza kaybı yaşıyor. Hafıza kaybı mı? Endişelenmenize gerek yok, zamanla düzelecektir. Röntgenleri temiz, hastanızı çıkarabilirsiniz. Ama benim değil. Nasılsınız teyzeciğim? Doktor iyi olduğunuzu söyledi ama nasıl hissediyorsunuz? Allah senden razı olsun. Sağ ol kızım. Olur mu öyle şey? Önemli değil. Siz şimdi gerçekten hiçbir şey hatırlamıyor musunuz? Biraz düşünseniz. Kafamın içinde kocaman bir boşluk var. Ne oldu, ne bitti? Toparlayamıyorum. Hay Allah. Doktor sizi taburcu etti de benim de gitmem lazım. Nasıl yapsak? Cüzdan falan yok değil mi yanınızda? Yok. Şu düştüğüm hale bak. Üzülmeyin. Üzülmeyin ne olur. Tamam şöyle yapalım. Ben şimdi çıkarken hastane idaresine bildireyim durumu. Onlar da sosyal hizmetlere haber verirler. Belki sizin aileniz de sizi arıyordur. Hemen gelir alırlar. Beni bırakma. Ne olur beni bırakma. Azra korkuyorum. Elimi bırakma. Koma bir başıma buralarda. Allah ne dileğin varsa tez zamanda versin. Onun hazinesi hayırlı mucizelerle, müjdelerle doludur kızım. Cenk. Kaza nasıl oldu? Bir şey hatırlıyor musun? Korkma oğlum. Anlat polis amcana. Bak başka bir araba gördüysen söyle. Bulunsun cezası verilsin. Hadi Cenk. Tamam, daha fazla yormayalım. Tutanaklarda aracın süratli olmadığı yazıyor. Belli ki kazaya başka bir araç karışmış. Maalesef kanıt yok. Teşekkür ederim. Sağ ol. Oo Cenk Bey, uyanmışsınız. Sabaha karşı sızmışım ya.
Annem de aramış zaten 150 kere. Kardeş anneni ara. Kadın seni merak ediyor. Vay kahve hazır ya. Adamsın biliyorsun değil mi? Bir de adamsın da bu sanayi tipi mi ne bu böyle? Bence annem 151 Süt var mı kardeşim? dolapta. Ay yok, delirtecek bu çocuk beni, açmıyor. Ya anne takılma. Üst üste arayınca trip yapıyor işte. Sen de ne rahatsın ya. Anne çocuk değil ya. Bir arkadaşında falan kalmıştır. Hayır, babaannesine fırsat veriyor, farkında değil. O yaşta hasta bir çocuk ne yapar ne eder ya tek başına. Yani ben de çaktırmamaya çalıştım ama bu saate kadar bir ses yok ya, ben hiç iyi düşünemiyorum. Abi olaya bak ya. Bir gecede kızın hayatı mahvoldu ha. Önce babası, sonra evi, sonra kardeşi. O herifin yaptığı da iş değil. O yaşta çocuk o saatte sokağa mı gönderilir? Ya şunu hatırlatıp durma bana. Zaten kum torbası yapıp dalasın var herife. Şerefsiz bir de karısını dövmüş. Sen de gittiğin o adama o kadar para verdin. Onu mutlu etmek için vermedik herhalde. Azra için yapsın. Anladım zaten de. Kızın hayatı bir günde mahvoldu benim yüzümden. Ne yapsaydım? Kardeşim annen beni arıyor, ben açıyorum. Hiç kusura bakma. Alo. Merhaba Serap teyze. İyiyim iyiyim. Yanımda o da. Vereyim. Evet anne. Oğlum neredesin sen? Akşamdan beri ortalıkta yoksun. Arıyorum telefonunu, açmıyorsun. Tarık cevap verdi ya anne işte. Evet anne, evet. Tahmin ettiğin üzere Tarık'ta kaldım dün gece. Tamam, ben kapatıyorum. Tamam, görüşürüz. Kardeşim ben kaçıyorum. Sen ne yapacaksın? Ben de kaçarım ya birazdan. Görüşürüz. Anne, nereye? Şirkete? Sen, şirkete. Neden? Kendimi göstermenin vakti geldi artık. Neyse hadi görüşürüz. Görüşürüz. Azra. Abla, çok bekletmedim değil mi? Yok, yeni geldim. Misafirin kim? Bak Şeker teyzeciğim, bu Gönül abla. Hadi gel. Gel seni içeri götürelim. Korkma, korkma. Hadi gel teyzeciğim. Giy şunları Şeker teyzem. Geç sen şuraya. Geliyoruz biz. Ben tüp almaya gidiyordum. Bir baktım yerde yatıyor. Ne yapayım, ben hemen hastaneye götürdüm. Neyse ki çok önemli bir şey yokmuş ama... Aldım getirdim işte ben de Şeker teyzeyi, ne yapayım? Kızım ne demek aldım getirdim? Ailesi yok mu bu kadının? Yok abla yok, hiçbir şey hatırlamıyor. Hiçbir şey. Bismillah. O nasıl iş? İşte kafasını çarpınca hafızası karışmış biraz. Ey günah. Ne olacak şimdi? Bilmiyorum. Doktor düzelecek dedi. Göreceğiz. Neyse sen git içeri, yalnız kalmasın, korkar. Ben de su getireyim. Teyzem. Adın ne senin? İsmin, soy ismin. Şeker deyip duruyor bu deli sana. Gönül abla. Şeker teyzemiz sağır değil. Sadece hafızası gitti biraz. Al teyzeciğim, iç bunu. Sağ ol. Değil mi ya? Ben de turiste laf anlatır gibi bağırıp duruyorum.
Ay teyzem, ne nurlu yüzün var senin, ne güzel bakıyorsun öyle. Hadi bir hatırlayıver hadi, hadi. Abla. Bilemiyorum. Keşke hatırlayabilsem. Teyzeciğim, sen güzelce dinlen, kafanı toparla, tamam mı? Sen Nermin Hanım'ın yanına mı gidiyorsun kızım? Yok abla, dönmeyeceğim. Anlattım ben ona durumu. Gelme dedi. Ben çorba falan yapayım, içsin. İlan da işe yaramadı galiba değil mi? Hala haber yok. Yok abla, görecek biri. Görecek, bulacağız onu. İnanıyorum ben. Kim kaybolmuş? Kardeşim. İçim yanıyor. Ah Şeker teyzem. Keşke bu yavrum da senin gibi şanslı olup Azar gibi biriyle karşılaşıverse. Kurban olduğum Allah. Otizm, bireyin dış dünyadaki uyaranları algılamasına, aldığı bilgileri düzenleyip kullanılmasına etkileyen, yaşam boyu süren gelişimsel bozukluktur. Birçoğu alışık olduğu ortamların değiştirilmesine büyük tepki gösterirler. Belki de Mert kendi kaybolmak istedi. Nasıl yani? Sarsıntılı bir dönem geçirdiğini söylediniz. Böyle durumlarda ha dışarıdaki bir yabancı, ha aile fertlerinden birisi. İki tarafa da eşit mesafede yabancılaşma gösterebilirler. Yani açıkçası otizmli bir çocuğu ilk görüşte anlamak çok güç. Tehlikeye açık diyorsunuz yani. Öyle. Ama özel bir eğitim aldıysa bu durumun farkına varıp kendini ifade edebilir. Bu da bulunmasını kolaylaştıracaktır. Ablası özel bir eğitim aldığını söylemişti. Tabii umarım dediğiniz gibi olur. Ben bu ilanı mail yoluyla diğer merkezlere de ileteceğim. Çok teşekkürler ilginiz için. Rica ederim. İnşallah iyi haberlerini alırsınız. İyi çalışmalar. Efendim anne. Anneciğim lütfen bir sakin. Sen bugün babaannene gitmeyecek misin? Tarık'ta mısın hala? Ben Moça'dayım. Buradan da Dominik'e geçeceğim. Ya dalga geçme bak. Doğru düzgün cevap versene Cenk. Kayıp bir çocuğun peşindeyim anne. Herkese sırtını dönmüş, kaybolmuş bir çocuk. Öğrendin mi, anladın mı? Hah, ne güzel dedin be oğlum. Asi, farklı, vurdum duymaz. Öyle giderse o çocuk daha çok kaybolur. Cenk ne olursun kendini acımaktan vazgeç artık. Aklını başına topla. Anlamayacağını o kadar iyi biliyordum ki. Ben şirkete geçiyorum. Sen de gel de bir şeyleri hale yola koyalım. Alo. Alo. Cenk. Ay Allah'ım sen bana sabır ver. Stres beni öldürecek. Anne! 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 Anne? Ne oluyor, sen iyi misin? İyiyim, ne oldu ki? Okula gidiyorum da ben. İyi tamam. Ne okulu bu yaz günü ya?
Anneciğim iyi misin ya? Yaz okulu, etüte başladım hani ben. Ha, unuttum. Üf, bu migren beni bitirdi. Saçmalıyorum sabahtan beri. İyi, tamam hadi git. İyi, tamam görüşürüz o zaman. Alo Azra. Mert'ten bir haber var mı? Yok Sumru abla, bir haber alamadık da. Ha, bir haber alırsam beni ara olur mu? Tamam, tamam. Tabii ki zaten ben ilan bastırdım. Her yere dağıtıyorum. İyi günler. Azra Hanım. Bir dakika. Polis geldi. Polis mi? Azra! Buyurun benim. Bizimle adli tıbba kadar gelmeniz gerekiyor. Adli tıp mı? Neden? Bir şey mi oldu? Bir ceset bulundu. Teşhis etmeniz gerekiyor. Dur bir sakin ol. Dur, otur. Azra! Dur bir sakin ol kuzum. Hep benim yüzümden, hep benim yüzümden sahip çıkamadın. Kesin bir şey yok. O değildir belki. Tamam kızım, toparla kendini. Kuzum, Allah'ım korur onu. Bak ablam dedi dersin, hiçbir şey olmaz. Bir şeycik olmayacak kardeşine, merak etme. Kurban olayım. Hadi. Buyurun. Kalk. Ben. Alo? Azra? Ne olmuş? Niye polis gelmiş? Sumru abla, bir ceset bulunmuş. Mert olabilirmiş. Ben şimdi teşhise gidiyorum. Ben de geliyorum. Tuğrul, iyi haberdir umarım. Pek iyi sayılmaz. Bir ceset bulunmuş. Adli tıpta teşhis için bekleniyor. Peki ablasının haberi var mı bundan? Haber verdik, geliyor. Tamam çok sağ ol aradığın için. Serap Hanım. Merhaba Azmi Bey. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş buldum. Feride Hanım yerinde yok, gelmemiş daha. Ben de ona bakmıştım. Feride Hanım'a gelmedim ben. Sizinle görüşeceğim. Uygunsanız. Tabii, hay. Buyurun, odamda görüşelim. Buyurun lütfen. Çay, kahve ne ikram edebilirim size? Yok bir şey almayacağım. Çok uzatmadan da konuya gireceğim. Meraklandırdınız beni. İnşallah bir sorun yoktur. Cenk'in babaannesiyle arasında geçenlerden haberiniz vardır diye düşünüyorum. Bir kısmından evet. Bu aralar Cenk'in psikolojisi pek iyi değil. Biliyorsunuz babasız büyüdü, zor bir çocukluk geçirdi. Bu yüzden de desteğe ihtiyacı var. Size bu konuda güvenmek istiyorum. Elbette. Onun için ne yapabilirim? Azmi Bey, bu şirket, bu fabrika, bu restoranlar benim oğlumun geleceği. Yeri bulaşıkhane değil. Bir gün bütün bu işlerin başına o geçecek. Bunun farkındasınız değil mi? Tabii, aksini düşünmedim bile zaten. Sizin de bu şirkete yıllarca çok emeğiniz oldu. Cenk yetişirken arkasında durursanız siz de onunla birlikte yücelirsiniz.
Hadi Azra aç şu telefonu hadi. Sizin bir bilginiz var mı? Nasıl bir çocuk ya? Bu böyle kahverengi saçlı, kahverengi gözlü bir çocuk mu? Bizim hiçbir bilgimiz yok hanımefendi. Allah'ım inşallah o değildir. İnşallah Mert değildir. Azra yıkılır, mahvolur. Hayır, bu çocuk nasıl kaybolmuş? Evden mi kaçtı? Yok be teyzem. Her şey o benim kocam olacak mendebur yüzünden. Çocuk bizdeydi. Sen kalk gecenin bir saati bakkala gönder. O geceden beri yok evlat. Ne yapar sokaklarda tek başına? Bir baksana şuna, küçücük yavrum. Pek de güzel maşallah. Rabbim kötülerden korusun. Nasıl kader bu? Nasıl yazı? Ben bilemedim ki. Şşş! Sakın isyan etme kızım. Azra hayırlı bir evlat ki bana kapısını açtı. Allah da ona güzelliklerin kapısını açar. İnşallah teyzem, inşallah. Azra. Azra ne oldu? Ne dedi polis? Bilmiyorum. Hiçbir şey söylemediler. Hanginiz gireceksiniz? Ben geleceğim. Mert yaşıyor. O ölmedi. Kardeşim hayatta. Bir yerlerde beni bekliyor. Onu bulmamı bekliyor. Yok abla Mert değilmiş. Başka bir çocukmuş. Ya Allah bu çocuğun ailesine de sabır versin ama. Tamam sonra konuşuruz. Azra biraz konuşabilir miyiz? Seni öyle görünce vallahi yüreğime indi ha. Elim ayağım kesildi. Bir şey oldu sandım. 2 gün bakmak istemediğin çocuk için mi üzülüyorsun şimdi? Vicdanını mı rahatlatmaya çalışıyorsun? Ne yani? Azra bu ne biçim konuşma, böyle nankörlük ediyorsun. Senelerce emek verdim ben Mert'e. Üzülmediğimi mi zannediyorsun? Haklısın, çok üzülmüşsündür tabii. Bizi kapının önüne koyarken de ne kadar üzüldüğünü hatırlıyorum ama ben. Haksızlık ediyorsun ama. Mert'i ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Öyle olması bana o kadar bağlanır mıydı? Bir çocuğu kandırmak çok kolay. Ama beni kandıramazsın artık. Beni tanımıyormuş gibi davranıyorsun. Tanımıyormuşum zaten. Ama son birkaç günde kendini çok iyi tanıttın. Sağ ol. Hata yaptım. Hata yaptım diyorum sana. Moralim bozuktu.
Bir sürü kötü şey yaşadık. Bir tek kötü günler geçiren sen değilsin ki. Moralim o kadar bozuk ki. Ama diyorum ki keşke eteklerime yapıştığında onu göndermeseydim. O kadar pişmanım ya. Eğer onu sevseydin hiçbir zaman yanından göndermezdin. Sana güvendim. Sahip çıkarsın sandım. Bak bana sakın sahip çıkamamaktan bahsetme, tamam mı? Ben senin kapına kadar geldim. Mert'e birazcık bakar mısın dedim. Yüzümüze bile bakmadın ya. Bana sakın ama sakın sahip çıkmaktan bahsetme. Sana bir şey söyleyeyim mi? Beni suçlayarak hiçbir yere varamazsın. Her şeyin sorumlusu ben değilim. Yıllarca annelik yaptım ben ona. Onun annesi öldü. Peki. Azra. Azra Mert değildi bana. İçerideki Mert değildi. Alo. İlandaki çocuk mu? Nasıl yani? Nerede? Nerede gördünüz? Kiminleydi? Tamam lütfen bu numaraya konum atar mısınız? Ben hemen geliyorum. Sağ olun. Mert'i görmüşler. Kadınla birlikteymiş. İlanda çok benziyormuş. Hadi hemen gidelim o zaman. Ben de çok isterim Cenk'in işine sarılmasını. Sonuçta bu şirketin sizin aileniz için önemi çok büyük. Öyle tabii. Siz de yıllarca çok emek verdiniz. Ailemizden sayılırsınız. O yüzden desteğiniz çok önemli. Hem ayrıca Cenk'le de bitmiyor ki iş. Benim 2 çocuğum daha var. Feride Hanım'a olan bağlılığımı da çok iyi bilirsiniz. Elbette. Onun da size düşkünlüğü aşikar zaten. Evet ama artık bazı şeylerin ayrışması gerektiğini düşünüyorum. Feride Hanım'ın yükünü de hafifletmek lazım. Anlayamadım. Azmi Bey, çocuklarım büyüdü. Bu kişisel ihtiyaçlarımızın böyle tek elden yürümesi artık sıkıntı oluyor. Yani en ufak harcamalarımızda bile şirket üzerinden resmi yazışmalara tabi tutuluyoruz, doğru mu? Evet, öyle. O yüzden bu meseleyi halledecek olan tek kişi de sizsiniz. Benden tam olarak ne istiyorsunuz? Bütçemin şirket hesabından ayrılmasını istiyorum. Benim kontrolümde çocuklarımla birlikte ayrı bir hesap. Anladım. Ancak... Size güvenebileceğimi biliyordum. Wow! Büyükannenin malikanesi burası demek ha? Havuz da var. Oh mis gibi vallahi. İşte idare eder ha. Yalnız ihtiyarda da ne para varmış be. Tabii kızım, var ya bir tanedir o. Benim hayat boyu sponsorum. Aman diyeyim. Bak bize finansör lazım. Araya sıcak tut, tamam mı? Ya sen merak etme. Bir şey diyeceğim. Acaba biraz serinlemek mi lazım? Ceyda, hayır Ceyda! Arda, ne yapıyorsunuz böyle üst başta? Eğleniyoruz. Ay babaannen ne kadar gençmiş Arda. Babaannem değil o, deli yardımcımız. Berk sağ ol, eğitildim. Çok fena oyuna geldim. Ah Arda, ah ne diyeyim ben size? Bir şey deme. Ya bak Ceyda'yla tanış. Okuldan en iyi arkadaşım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Belkıs ablacığım. Siz çok güzel, gelsene. Etüt yok muydu sizin bu saatte? Yoktu. Ben size havlu getireyim. Hayır.
Bir gelsene. Yeni şekerlerden deneyelim mi? Kızım evdekiler gelirse öldürürler bak beni. Ya hadi ama Arda lütfen. Nasıl içim rahatladı bir bilsen. Sen de böyle kalbinizi temiz tutun dedin ya hissetmiş gibi. Azra'nın dediği gibi uğurlu mu geldin lan? Azra'nın iyiliğinden o. Dilek kapımız hazır açıkken teyzeciğim, senin de şu aklın başında bir geliverse. Hafızanı diyorum yani. Nasıl bir boşlukmuş bu? İnsan kendini bilmeyince canı bedende de olsa nafileymiş. Sen kafanı nereye çarptın da aklın bu kadar başından gitti be teyze? Hadi ben sana bir şey anlatayım da gül. Şimdi bu benim kocam olacak Nazım Mendebur'uyla yeni evliyiz o zamanlar. Pikniğe gittik. Ben böyle evde domates poşetimle bir şey unutmuşum. Sen bu bir sinirlendi. Aldı koca termosu kafama geçiriverdi. Ama nasıl ağır, içi böyle çayla dolu. Kafa gitti bende. Pekmez akıyor. Kuşlar uçuyor böyle tepemde. Martıları hiç bu kadar yakından görmediydim. Sonra geçti. Kuşlar uçtu gitti. Ama o Nazım hep benimle alay etti. Sen ne kalın kafalıymışsın diye. Hakikaten kalın kafalıymışım. Keşke bazı şeyleri senin gibi ben de unutabilsem. Yüzündeki morlukları o yaptı değil mi? Elleri kırılsın. Hayatını, yaşantını bilmem ama yol yakınken kurtarsan kendini bu eziyetten. Allah'ım çok şükür. Çok şükür. İnşallah iyidir. İyidir değil mi? İyi bakmışlardır ona. Çok özledim ben onu. Bir an önce sarılmak istiyorum. Acaba ben arayıp söyleyeyim. Mert'e haber versinler. O merak etmiştir şimdi. Azra lütfen sakin ol artık. Ya gidelim görelim ne olmuş, kendi gözlerimizle görelim önce. Umarım odur. Ne demek umarım odur? Odur tabii. Kadın çok emin konuştu ya, odur. Lütfen biraz hızlı gider misin? Ne olur. Sen konuma bakıyorsun değil mi? Yaklaştık galiba. Hayır, hata bende. Ne demek gidip Azra'yı teselli ediyorsun ki sen? Dil zaten olmuş bir karış. Bırak ne hali varsa görsün. Tövbe yarabbim. Alo Hülya'cığım. Nasılsın? Ha iyiyim, ben de iyiyim. Şey diyordum, yani böyle benim yeni evde böyle güzel bir yemek yapsak, yesek nasıl olur? Olur. Ama bir akşam olsun bakayım duruma. Mesut'la da konuşurum en azından. Sana döneyim olur mu? Tamam. Tamam, konuşuruz o zaman. Görüşürüz. Akşam bizi yemeğe davet ediyor. Yemeğe. Bu bana pek samimi gelmiyor ama hadi hayırlısı. Bakalım altından ne çıkacak. Göreceğiz.